reka twizere ko buri wese ameze neza, twizere ko buri wese akomeje kugira ibihe byiza cyane. Turi kuwa mbere, turi ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025. Reka turebere hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa. Amakuru akomeje kugenda avugwa by'umwihariko na makuru agendanye n'ibitero bikomeye cyane byongeye kugaragara hano muri Kivu y'Amajyepfo. Ni ibitero by'ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bivugwa yuko kandi ari ibitero byaje kugaragaramo indege z'intambara, indege ariko zitagira abapilote. Amakuru akomeje kugenda atugeraho muri kano kanya aravuga yuko indege ngo yaba yarizanye bimwe mu bifungurwa cyangwa se bimwe mu byo kurya n'ibindi bigendanye no gufasha bamwe rero mu bavanywe mu byabo n'intambara zikomeje kubera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yari jana muri Kivu y'Amajyepfo, yaje kuraswa mu buryo bukomeye cyane n'indi ndege nyene iyo ku ruhande rwa FARDC cyangwa se y'abarwana ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru yihuta tugezeho muri kano kanya aravuga yuko iyi ndege yaje kurasa indege yo muri Croix Rouge yaturutse hano muri mu gihugu cy'u Burundi ikaza guhingukira muri Kivu y'Amajyepfo nk'uko amakuru akomeje kugenda atugeraho abivuga. Ibi byose rero n'ubundi bikomeje gutera impungenge ndetse n'inkeke abatari bakeya ku buryo kugeza amagingo aya ngaya abantu bongeye gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko ibigendanye n'iyi ntambara bikomeje guhindura isura, bikomeje kugenda bifata indi ntera. Turagaruka kandi ku mirwano yongeye kugaragara muri Kivu y'Amajyaruguru nk'uko bigaragara ni hagati y'ingabo za leta nabo bahanganye nk'uko bigaragara, n'imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ihindura ibintu ku mirongo y'imbere ku rugamba. Perezida Tshisekedi uyu munsi yaje kugenda agira icyo avuga nyuma y'uko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo yari iri mu biherero byo kwizihiza ubwigenge, n'andi makuru yose akomeje kugenda avugwa tugiye kuyarebera hamwe muri iri joro. Nongeye kubasuhuza ndetse no kwifuriza ibihe byiza rero kuri mwebwe mukomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu. By'umwihariko abakomeje kudukurikira baba abari hano mu Burundi, mu Rwanda, muri Uganda, Tanzania, Kenya ndetse n'ahandi hose, mbifurije ibihe byiza kandi mbifurije kumererwa neza, mbifurije amahoro y'Imana cyane kandi buri wese akomeje kugenda by'umwihariko amererwa neza cyane. Ikaze kuri mwebwe mwese rero mukomeje kubana natwe, ikaze kuri mwebwe mukomeje kugenda muradukurikira. Mbibutse gukanda subscribe kubageza hano bwa mbere kugira ngo ibintu bisheho kuba byagenda neza cyane. Ni ibitero kugeza amagingo aya ngaya byongeye gutuma abantu benshi bongera kwikanga cyane cyane abaherereye muri Kivu y'Amajyepfo nyuma y'uko ingabo z'u Burundi zikomeje kugaba ibitero bikomeye cyane. N'inshuro nyinshi nagiye mbabwira yuko ibitero bikomeye cyane by'izi ndege zitagira abapilote byinshi biba byaturutse mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se izi ndege zaturutse mu gihugu cy'u Burundi ubundi izindi zigaturuka muri Kisangani. Ubundi nongera ngo abantu bakomeje kugenda babyibonera by'umwihariko nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ni igitero cya drone cyagabwe mu Minembwe ahazwi nk'umurwa mukuru w'umurenge ni mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Bikaba bikomeje kuvugwa yuko iyi ndege yaturutse i Burundi yambuka muri Uvira mbere y'uko rero itera ibisasu mu Minembwe bigakomerekeramo rero abasivile ndetse kandi bikangiza n'indege ya gisivile yari itwaye imfashanyo zabo nk'uko bigaragara. Ingabo z'u Burundi ngo zaba zari zamaze kubona yuko kandi iyi ndege ngo yarizanye ibintu bitari byiza biza gutuma batangiza ibitero bikomeye cyane nk'uko bigaragara. Bivugwa yuko rero haba hari ikoranabuhanga rikomeye cyane rikomeje kugenda ricunga ikirere cyane muri Kivu y'Amajyepfo ku buryo bizagorana ku ruhande rw'abakomeje kurwanya ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi ku buryo kugeza amagingo aya ngaya ngo izi ndege ziba ziri maso ndetse ziteguye guhaguruka cyangwa se kugurutswa igihe icyo ari cyo cyose. Ibi ngibi maze kuvuga ruguru byagarutsweho na Moise Nyarugabo wabayeho rero by'umwihariko umudepite muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igihe Kabila ndetse na nyuma ye igihe cya Kabila ndetse na nyuma ye akoresheje urubuga rwe rwa X rwaze rwitwa Twitter yagize ati mu gitondo cyo kuri wa mbere tariki 30 ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025 ubwo rero abanyekongo bizihizaga isabukuru y'imyaka 65 y'ubwigenge bw'iki gihugu cyabo, leta ya Kinshasa ibinyujije ku ngabo zayo FARDC yohereje drone itera ibisasu mu Minembwe bikomerekeramo abasivile babiri yangiza by'umwihariko n'indege yari ibagemuriye ibiribwa nk'uko bigaragara.
Nyarugabo ukunze rero kuvugira ubwoko bwabo nta guca ku ruhande yakomeje agira ati abaturage ba Minembwe bamaze imyaka myinshi bagoswe ntabwo bigeze babona ubufasha rero bw'ikiremwa muntu nubwo rero by'umwihariko babusabye inshuro nyinshi. Uyu mugabo kandi yanakomeje avuga yuko muri ibyo bihe abanyamurenge banyuzemo bigoye babyambuwemo ibyabo ariko ngo bazatabarwa na bamwe rero mu bagize umuryango wabo mu gihe imiryango itabara imbabare yari yarirengagije gutaka kwabo. Avuga ko indege ya gisivile yatinyutse rero kubazanira imfashanyo yaremwa n'ibikoresho byo kwa muganga gusa by'umwihariko ngo ikibabaje yaje gusenywa n'ibitero yagabweho n'ingabo za leta bikomeretsa umugabo n'umwana w'umukobwa w'imyaka 8 y'amavuko. Ati abakomerekejwe n'ibyo bitero rero by'umwihariko binjiye ibitaro by'umwihariko bidatangaje ko rero by'umwihariko byaburagamo n'imiti. Nyarugabo yanagaragaje ko kandi iki gikorwa leta yakoze kigizwe n'icyaha cy'intambara kuko rero by'umwihariko ngo nibasiye abo bahanganye nk'uko bigaragara. Bamwe rero mu bakomeje kugenda by'umwihariko barwana n'uruhande rwa leta ya Kongo bavuga yuko ibi ngibi ari ibibazo bikomeye cyane, bavuga ko ibi bintu byakozwe ari ibintu bidakorwa, bakavuga yuko ibi byabaye by'umwihariko ari ibintu biteye ubwoba cyane. Hejuru y'ibyo kandi uyu Moise Nyarugabo bigaragara ko yasobanuye ko amakuru yahawe yerekana ko iyi ndege yataye ibi bisasu yaba yavuye i Bujumbura yambuka muri Uvira by'umwihariko mbere yuko igana mu misozi miremire y'umurenge. Ati dufite amakuru avuga yuko iyi drone ishobora kuba yaturutse Bujumbura yambuka mu mujyi wa Uvira ibona kwerekeza mu misozi miremire. Turakomeza gutohoza aya makuru mu buryo rero bwimbitse tubashe kumenya byinshi mu bigendanye n'aya makuru agendanye n'izi ndege. Cyakora amakuru akomeje kugenda avugwa n'ubundi agaragaza ko cyane cyane ingabo z'abarundi zaba ziri maso mu buryo budasanzwe, zaba ziteguye byose, zikomeje kwitegura urugamba mu rwego rwo kugira ngo ziburizemo icyo ari cyo cyose gishobora guhungabanya umutekano cyane cyane u Burundi ndetse no mu nkengero z'u Burundi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Reka dukomeze n'andi makuru rero akomeje kugenda avugwa cyangwa se amakuru akomeje kugenda agaragara mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko hano muri Kivu y'Amajyaruguru, aho bivuga yuko haba habaye by'umwihariko urugamba ruremereye cyane, aho bivuga ko haba habaye icyitwa gutana mu mitwe hagati y'impande zombi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Bivuga ko uyu munsi nanone hagaragaye imirwano ikomeye cyane hagati y'ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'uyu mutwe bahanganye ubarizwa mu ihuriro rya Alliance Fleuve Congo rigamije gushyira akadomo ka nyuma ku butegetsi bwa Perezida Tshisekedi, ariko Tshisekedi nawe akaba akomeza kuvuga yuko azakomeza kurinda ubusugire bwa Kongo. Ni imirwano yabaye mu gitondo cyo kuri wa mbere tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2025, aho ivugwa by'umwihariko ko yari kaze kuko rero yumvikanyemo ibiturika byinshi. Aya makuru agaragaza ko iyi mirwano yabereye mu duce twa Munguri ndetse n'ahitwa Kikuro. Utu duce rero twombi tukaba duherereye muri teritwari ya Rucuro kuko rero Kamuguri ibarizwa muri grupuma ya Kihondo, ni mu gihe Kikuro yo iherereye muri grupuma ya Tongo. Imbunda ziremereye cyane ndetse n'izoroheje hagati y'impande zombi zatangiye kumvikana igihe cy'isaha ya saa 12 z'igitondo cya kare zigeza igihe cy'isaha ya saa 5 zijya gushyira by'umwihariko saa 6 z'amanywa nk'uko bigaragara. Amakuru akomeza avuga yuko kandi iyi mirwano yabaye kuri wa mbere yaje ikurikira indi nanone by'umwihariko yabaye kwa gatandatu w'icyumweru gishize rero ndetse n'aharejo ku cyumweru, yo ikaba yarabereye ahitwa Ikarambi ho muri localité ya Birambizo ndetse no mu kandi gace ko muri localité ya Bukombo. Urugamba kandi rwasize abaturage benshi bahunze utwo duce maze bahungira mu tundi duce tutarimo imirwano ahanini tugenzurwa n'uyu mutwe ukomeje kurwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi, uwo ririya huriro ry'umwihariko ry'ingabo za Kongo zari zagabye ibitero. Ku cyumweru amazu agera muri 6 yaratwitswe muri icyo gice cya Karambi n'amatungo menshi cyane y'abaturage aranyagwa kandi ajyanwa n'uruhande rwa leta, ari narwo rero by'umwihariko nyirabayazana wa biriya bitero nk'uko bivugwa. Hanakomeretse kandi n'abaturage 5 kuri ubu ngubu rero by'umwihariko bakaba bari kwitabwaho mu bitaro biherereye hafi aho ngaho. Kugeza ubu ngubu rero by'umwihariko uyu mutwe ukomeje kurwanya ubutegetsi bwa leta ya Kongo uracyagenzura ibice byose by'umwihariko nubwo ukomeje
ukomeje kugabwaho ibitero ubundi kandi wigiza n'imbere cyane uru ruhande bakomeje kugenda bahangana narwo. Aya masaha by'umwihariko ituze bivuga ko ryongeye kugaruka muri utwo duce, nubwo rero bitaraba nk'uko rero by'umwihariko byahoraga, nk'uko aya makuru akomeza kugenda atugera bivuga yuko kandi aya masezerano aherutse gusinywa hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari amasezerano yashoboraga by'umwihariko kuba yahagarika imirwano, ariko abenshi bagakomeza kugenda bibaza uburyo imirwano yahagarara kandi mu gihe aya masezerano by'umwihariko ari b'u Rwanda na Kongo, kandi u Rwanda rukavuga yuko nta musirikare warwo n'umwe ubarizwa ku butaka bwa Kongo.